Eni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate do pikirammu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita kamanginang mulai tema di perjupata parsaurata di tonga joro ni Tuhatta pala di tikion topet dina paborhaton inang paditata hita padita Borsinaga nagabe preses di distrik 20 Sada Banten songoni paujak kona mata padita Purba song padita resort di resort Petukanganon kami padita uluan nenggolan nata baru hari aja tubuh ni baru situ morang si matu aku boru butar-butar tolu dak danak di palu meo Tuhatta lasroha di parjupata apalagi tikion pajupa secara onsite online kalau parahon nakani hubuka habiku adong do nama notok ibadah tahun nama dohoti hira-hira 50 halak kate live streaming. Jadi horas ma nandak kadongan nama nonton live streaming ate manang di dia pe hamu nongain manang na di mobil do dang binoto mang di dia pe taho kamanginang ate marsaor hita pada detikion salinari do kami horas ma di hita saluna di damang do dainang hurian itu hatta barita nauli si tangi honota apala di tikion tangi honota ma natar surat di Evangelium ni si Lukas bidu 5 ayat 1 sada takas mata pa ihut-ihut jong di topi tau genesare do ibana sahali dina ni rongoman ni natorop ibana lau ubege hata ni debata. Jadi tongoma di ida dua parau di topi pasir. Ia perdekei nungaruar mamuri jalan asida. Gabe di bungot ibana ma parau nasada na di sisi muani. Jala dipangido tu ibana asa dipaholang para wisaotik siap pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parawi. Asadung mas sohot ibana merjamita ninna ma madok si Simon. Lugay hamu ma tu naubagas dala sa pakok kamu ma dalamuna asa dakotan. Gabe ni nasisimo mamangalusi. Guru, mani pak sabor nginodo hu halu jaho kami. Suadong dapot. Alay mga sahon hatami. Olo doau sumapakon. Di pasaw nasida may. Gabe dapo nasida madeke masay gudang. Pola mariba. Jalai. Jala dihilap nasida madongan nasida na di parau nasada. Asaro madongan ni nasida mabuasa. Rodo nasida. Gabi diguhi maparawi duasa maradulonong. Marnidai si Simon Petrus marsoba maibana tujulo ni Jesus huhut madidok. Lau mahosya nau Tuhan, ay halak pardosa doau. Ay tarhalomong do ibana ro disude dongan nasyaladek ke nabi nuak nasidai. Songonido nang akka dongan ni si Simoni, si Jakobus doho si Johannes, akka anak ni si Zebedeus. Jalan ninna Jesus mamadok si Simon. Unak ko mabiar. Olak nyoma hoga besi dala jolma. Di padarak nasida ma akka parawi
Didadik kemasaluhu nai mangihuton ibana ima sahana. Di dalam dok dainang hurian itu hatta topik ni minggu pala sadarion dijau gabe si jala jolma. Dijau dang terjau di dok. Dijau dok. Dijau do terjau inna nama ngalapati dipanggil dan terpanggil atar marasing do lapatanna dohot si bosirina. Dijau padohanon polin borhat sian prakarsa inisiatif ni nama jo somalna manakas dari si waso mutlak ni nama jo tu na jinong asadang boy juaon dang boy tulaon mola tarjo atar adong do pedisi dua na berinisiatif dua na tergurdak tarojor boydo nama jo las boydo sian na terjowi tergerak rohana siadirina siadiri borhat mangihuton si ihutonon sopola di jo jalan terjuwon inna boydo disadatiki di proses pejoni gabe adong alasanna adong celahna muse karuar siap pejoni imenna parasinganna alayang godison anggo padoho dijou kas disi tarida waso kekuatan mutlak ni nama jowi sona tajaha tabigi diturpuk jamita sadarion dalam aksi pemanggilan Yesus nampak otoritas Yesus yang sedemikian rupa untuk dituruti tanpa ada celah dan alasan untuk menolak selain patuh. Iduna tabi aring molo terlauhi tatu ayat parpudi. Ayat 10. Terakhir dok 10 sada. Simon unak komabiar. Olak nyoma ho si jala jolma. Ayat 10 sada. Mani gordi padarak nasida ma'akka barawi. Ditinggal hon saluhut mangihuton ibana. Lapatan ni maninggal hon saluhu amang do tamuinang. Nomor lapatan doi secara total. Hibul rohana mangihuton. Betul-betul otoritas ni Yesus nama Jowi mutlak ikon olowan. Imana tabering. Tentu waso mutlaki dang masa dang merdalan dan terjadi dalam proses pendekatan yang diktator, feodalis, permisif, dan songoni proses perjadina. Uban napi terjadi si Simon secara khusus mangoloi Pak Joni. Dan songoni
Alai terjadi masa dalam pendekatan yang edukatif, penuh empati dan suportif. Idona pindah tuduhan ni Yesus ubay na manigor mutlak olo radi sisiani mangului pajoni. Nah, nuaing taparrohaho maamang dotamu inang. Buasa manigor bui. Apalara di hibul mangului pajoni. Parjolo. Ro. Boleh tajaha ayat sadai. Ro Yesus. Tonga-tonga ni natorobi. Jong-jong ibana. Hadir di tonga-tonga ni natorobi. Jong-jong ibana, makata ibana, hadir di tengah-tengah ni natoropi, di parrohaon ibana, di boto ibana, nama sa di nahumaliangi. Di boto mana? Ido na binerengna, adong halak izan, naung padaraton parauna. Diburi jalana inna. Kalau bicara radius, tentu halak nama muri jalanai atar holang do syaribana. Alai di boto ibana. Naidok na di siamang detamu inang. Di tonga-tonga ni sudi. Nama saya nataparukil honi ternyata masuk. Bongot ibana, bongot Yesus di tengah-tengah masalah kita nataparukil honi. Di tengah-tengah ni sudena terkait manang terdampak tu nataparukil honi di sido Yesus jong-jong. Hudul di atas ni parau nasodapotani. Di sini mana memudai akka datorobi. Nanai dohono namang dotaminang ima. Yesus bongot tu tonga-tonga di tonga-tonga ni nata parukil hon. Laos hira na dihuduli imana nata parukil honi dihuduli. Dia ada dan ada di atas pergumulan kita itu, kesulitan kita itu. Siani may bana inanakaning mamudai dohot patuguhon ang giat mula muse pulih kembali. Asa mula muse sudena toropi termasuk si Simon, si Jakobus, do si Yohanes secara khusus. Itu dia mulaka. Mula majalo elus ya debatamar hiti Yesus sebagai tempat satu-satunya yang tahu persis akan masalah kita dan baginya tersedia jawaban dari segala nata parukil on lobisian ekspektasi ta. Imana berjulu. Puasa bitter hibul rohani nau begi secara khusus si Seon mangului jujui. Jangan dong alasan untuk menolak. Apa dua orang namang tamu inang puasa bitter hibul rohana mutlak bitter mangului pajoni paduahon ada dampak yang luar biasa di kehadiran ni Yesus. Narade mangatoi nata parukil honi. Dia may
Dia lusi Yesus. Ada jawaban yang konkret. Adong mata bereng perubahan. Perubahan sangat drastis awalnya. Idok kodibana. Guru. Olak nii pajoni tu Yesus. Alai dung. Dibereng di ida dirasahon. Dala dioloi nanidok ni Yesus. Berubah total. Boleh zaman sonari terjadi transformatif inna. Sian awal apa jawan guru alai berakhir dengan Tuhan. Tapi tidak berhenti hanya di situ. Jadi ada dampaknya luar biasa ketika dia mengaku Yesus adalah Tuhan. Mulai dok konibana dok ke Simon. Hari Tuhan, paholang madiri misianau, ai jolma pardosa doau. Artinya apa? Ketika kita mengakui Yesus adalah Tuhan, ibana do Tuhan, seiring dohoti, harusnya ikut sadarata diri tanah pardosa. Ikut sadarata. Udah kemajauh hita. Ketika kita berulang kali mengucapkan Tuhan, Yesus Tuhan, kasih tahu na arti ini, ikon semakin tertarik dohita sia dosa masuk tu kedekatan bersama dengan Kristus. Dan gak beda. Eunang say pajok jotu hita madokot Tuhan. Alay sauna sodok humutik. Dan ada kumusor hita sian keberdosa atai. Ayah hamagunana. Itu rin dokna. Asa mulu tak akui Yesus Tuhan amanginang. Seharusnya pada saat itu ada sesuatu yang berubah dalam diri kita. Terutama kesadaran bahwa kita berdosa. Ay mul sadar do hita nomor dosa, adiga hita berubah. Persoalan pertama, pendekatan pertama adalah rikot kesadaran di hadapan Tuhani. Nabuha, na pardosa do hitaon. Ima dampak na paduaon. Jalaido natadok nakanengani bolarong sukun buasa piterade piter mutlak. Total ibana manghuto Yesus na parjulu nakanengani disadari betul-betul do hadir Yesus di tengah-tengah ni, bahkan di atas ni nata parukiloni hadir dia bukan outsider tetapi live in tinggal di bagasa parukiloku. Dalam paduahon puasa ala dikoreksi. Hita kehadiran Yesus tersadar au dolma pardosa doa. Dalam doa akan tahu na patut mangihutut Tuhatta. Jangan katakan kita ini mengikut Yesus jika kita tidak ada perubahan untuk berubah. Unang dokoni si Pauladoi. Sama lo tadok ke Yesus Tuhan dari hari ke hari. Taingot di dia maharwa urangata. Tapaturei di dia maharwa hasalata. Tapadenggani di dia maharwa nabe kita merdosa. Tapatikosi asalam jonok semakin sering kita terpaut dengan Yesus, maka saya yakin hidup kekudusan kita akan terus terkawal dan terjaga. Amin. Ima. Nah, amang detaminang itanda pengudiso. Tentu tu dia do sasaran akhir ni
Sudah proses pekerjaan apa tahu man namar gua misi penginjilan peju tu dia do. Do sasar utama. Tu dia do. Nunga diajari hita maru hite turpuk sadario. Namar jolo na takas dang di godang ni dek kena dapoti. Dangi. Ditinggal hodi, ditinggal bu. Yang nama so rikoti parawi. Alat untuk mencari penghasilan. Rikot deke, rikot. Alai na rumikot dia do. Benok kumaho pajala jorma. Halapatan namang dotaminang, apa yang mau diharapkan? Semua pekerjaan kita terkait dengan panggilan, terkait dengan pelayanan, apapun ceritanya itu dalam lingkup pelayanan gereja, sasar utamanya adalah manusia. Manusia nabuha. Paulakku kita siena berkeliaran nakani, siena marlangai nakani, siena latu-satu so sudah mersibodelan na. Paulah kok kita terjaring masuk ke dalam persekutuan dengan Yesus. Ido na utama. Ido. Artinya apa amang letamina? Mulai dokon paulah kon hita jolma asamulak tu persekutuan dengan Yesus. Itu artinya paulakon martabat sejatinya. Di luar Kristus kita tidak punya harga apa-apa. Tidak bersama dengan Kristus, perjalanan kita akan perjalanan liar kemana-mana. Tidak bersama dengan Kristus, kita tidak akan sampai kepada akhir saat kita tujuan pasti. Ido na nidokna. Dang na sorry kok deke, dang na sorry kok hopali, barawi. Tapi kita mau menempatkan prioritas dia do. Molo sojolma menaido narumikot adisima kita menempatkan persolata salah menempatkan akaulauta. Salah. Jolma do. Dan apalah bagian nirai alai molo alani perkawinan alani dia oke lah adong napida adong naro atar 5 kakama nak kaningani adong sen HKBP 2 tuson sen HKBP on pida tong tu HKBP hirato rumai ali adong 2 nai pida tu GKI Pondok Indah do GKI Maulana Yusuf. Artinya kan boha kamu kana posoi etikos do na di jo HKBP kamu tersoni no do. Wado. Molo di parhato rohatta marhiti HKBP terpasu-pasu, mengulu, diberkati hita, penuh berkat. Jala ikon akuat tak duda kamanginangati. Ikon akuan halak bata duda. Dukosa roba di tanah uli maju hita. Ternyata ido alusna. Kabehema, denggama, majuma, diama. Alai du mardalan di perdalanani. Adok nakaningani ternyata holan na merasa terpanggil dohi tadi HKBP on. Dang dijo. Selalu ada celah dan alasan untuk meninggalkan tanda kutip HKBP. Kan itu nama masa.
saya dibahen. HP dalam paham jauh-jauh tidak ada alasan. Mutlak. Nama jauh hita debatado. Dang jolma. Dang pares nenggola. Dang padita inang borsinaga. Dang padita ang purba. Debata. Marhite Yesus Kristus. Di dia. Di HKB. Amang do tamu inang. Sasar tujuan akhir nih sudah pelayanan tapa juta kembali tadokon dang akau dengi dangi jojo idokone purusta sonari gereja hidup bukan karena uang tapi gereja yang hidup pasti tidak pernah kekurangan uang, amin. Terido kan kekurangan nih taulah kijo gereja hidup bukan karena uang. Tetapi gereja yang hidup pasti tidak pernah kekurangan uang. Berarti di dia dong. Gereja yang hidup. Hapersiauku. Pastor dioku. Nama dok tiap hari. Ali Tuhan. Nah hurang doa. Perdosa doa. Di sidoro. Ali Simon. Pasdo na do mi alay roaw dang na peluaho na kanahipas madoy na hipas alay roaw madoy na marsahit peluahon akapardusa odo jujuna paling esensial di tonga-tonga ni parnguluta yalay maulaw ta imaulaw na kanaposon ito hatta kaparhalado kamangade ulaw taon Rata-rata may asa sesi hol rohanit sudiyak kanatorok ruas ro madapoton tabana uti nai maridokon uti nai tokin nai saya majamiton tarido te tarido saya ma uti ma dia may dalam rangka efektivitas meraup jiwa, molo bertutur pokok doda, molo dapat kita merbula-bula akka pasu-pasu tai, unak kola dihita tong tajou dong ata, itu teh, tajou, Jakobus roho, Johannes roho inna, unak kola diau, bola diau lonong dau, lonong, ale roho, rak dapotak kita. Asa buha. Kan itu. Ima sada nai. Dia unak kola di hoi nang nadapoti. Unang lonok ko. Dahil nang da. Unak kola di ho. Dahang lapatan ni. Itong di homol-homol hoi lah tu dia. Ujung na. Ahama masa. Alam di gudang na. Saya dipatuhori masih patuhori, ali so dipakai, tersongi dong kan? Ima kalanolong, nalonong di, dang lapatan na. Tersongi itu nama soda. Memang nagudak keping na. Ayang gosor keping ni, dia tuh nalau tuh mau liga nupari. Oh ganupari, gati mekakna, gati listikna, gati kacamatana, gati jamna, gati sudah. Lonong dai. Batu mago matahara. Dongan, rapi tama persahulihon. Dakola dita do tetangga ta itong. Kamar tetangga dita kan? Mas pak ini tebeget tong. Unak kola diawon inahita. Dapola tado songoni alang ibo tu. Kalau orang-orang Kristen ini dapat berkat, kita di-share dibagi ya. Hasitong na ahade. Itulah cara efektif dan praktis memanggil orang kepada Kristus. Amin. Tahangulu homai. Ate, amin martang yang may ta.